Dawqcawq puq ma. Iqnan ngaq ha Miqyaer ngaq-anr bosav-awr nae laer dawqcar teubi mr tiqkawv lof-aer sharlar-eu ma. Miqyaer ngaq-anr bosav-awr nae, gaq-eu jeq bisuiq nya lar-eu mae. Ircuf yagaq sheuqghae lar-eu mae. Saflar lavshuif naeqlar-eu mae. Sheuqghae-eu gar ir ma. Miqyaer jawr nar tiqjeq maqnymr, aqyawf tsawrmyanr muiqni gharduq, shaqdawq-eu garma cancaer ma. Miqyaer sheuqghae lar-eu mae. Arnavni sheuqghae maqkhawf, shir-eu garlanr cancaer khawf, tiqjeq maqguv shawq ma. Miqyaer-euq lafkhoer ir ma. Miqyaer sheuqghae lar-eu mae. Arnavni sheuqghae maqkhawf, gaq-eu jeq hawr yawmuiq jeq, ngar tiqzir cantae mae. Miqyaer nuikhanr shirni, ngar mr ma. Miqyaer ngaq-anr bosav-awr nae, gaq-eu jeq bisuiq nya lar-eu mae. Ircuf yagaq sheuqghae lar-eu mae. Saflar lavshuif naeqlar-eu mae. Sheuqghae-eu gar ir ma. Miqyaer jawr nar tiqjeq maqnymr, aqyawf tsawrmyanr muiqni gharduq, shaqdawq-eu garma cantae ma. Miqyaer sheuqghae lar-eu mae. Arnavni sheuqghae maqkhawf, shir-eu garlanr cantae khawf, tiqjeq maqguv shawq ma. Miqyaer lafkhoer ir ma. Miqyaer sheuqghae lar-eu mae. Arnavni sheuqghae maqkhawf, gaq-eu jeq hawr yawmuiq jeq, ngar tiqzir cantae mae. Miqyaer nuikhanr shirni, Miqyaer sheuqghae lar-eu mae. Arnavni sheuqghae maqkhawf, shir-eu garlanr cantae khawf, tiqjeq maqguv shawq ma. Miqyaer lafkhoer ir ma. Miqyaer sheuqghae lar-eu mae. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. De mrshawq khawf laqkhaq caer mir-a khoerjeq, Morseq Irjirtuv-anr nae caev-euq garkawv arlawq. Yaerbof ardeuv Dov-ir-eu sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni-euq tiqkawv lof-aer gui ma. Tiq nyiq smr. Ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Teumirnae khoerjeq dov-ir-eu sanqbof mawrkawr haeq gar mawrlar mae. Miqyaer aer-eu, ngar nawmaf-anr kakhof ma. Tiq, nyiq, nawmaf ngaq-euq tsawrhaq pyeuflar taef-a. Smr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma laer teumirnae teu byacaevni mawrlar mae arlawq. Khoerjeq dov-ir-eu sanqbof mawrkawr kawr ngae tiqjawr, Morseq Irjirtuv-anr nae caev-euq laer aer sheq. Arlawq, dov-ir sanqbof deuvma 2 arlawq. Hae, Jaceuq-eu deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui ma. Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq pov ka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า De khoerjeq jawrnan ngae nan Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr nar, jawrnan dzeur-eu tiqnan-anr nae dzeur-ir nar, Miqyaer-euq pov ka daef-ir ngae, zifdan ni laqkhaq caer guiqlanq za, guiqlanq pyeufnya-eu daefzir pyeufnya mae. Aqmeq. Nar, heudawq bi noeqtaq mawfnya de. Zawr muiq-eu yaerbof ardeuv mae. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 jeq laer-a laer, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Teumirnae jawrnan ngae nan-aq, yawqjeq yawq taqyaf-awr nae aryamq bif-awr nae Miqyaer-euq dawq aqjeq jeq aqjox-aer aertaq nga laer povtser haw ma. Aqmeq. Pov haw ngae tiqjawr yawmuiq jeq yapov mawr mae. Ghaq zalar-eu jeq, nuima ziflar-eu jeq, nuima tmqjawv ni ghaelar-eu jeq, jawrshar dovlar-eu jeq, arlawq, noeqtmq-eu jeq javlar-eu mae. Teumirnae, arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr povtser kar-eu nar, yawmuiq jeq yapov mawr mae laer aer-eu, arlawq, khoerjeq 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 17 mar ngar dzaeq, ngaq maeq yapov mawr mae, ngaq maeq gardanr tsoeq-a laer aertaq. Hae, 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 17 jeq laer-a laer, yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr bofdov taq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Aqmeq. Teumirnae yaerbof aqjeq jeq gardanr tsoeq la laer aernar, ngaq maeq. Tiq, maeqnaeq tsovnaeq-eu, maeqnaeq tsovnaeq-eu aer sher. Maeqbawq bif-eu, maeqpar naeq-eu, maeqbym naeq-eu, maeqbyan naeq-eu. Haeq teumae de, Miqyaer-euq dawq-aq yawqghaq navluf gharduq muiq-awr, yawqghaq navluf-eu gharduq gardanr tsoeq-eu mae. Arlawq, haeq Morseq Irjirtuv-anr nae caev-euq garkawv arlawq, dov-ir-eu sanqbof deuvma 2 arlawq, โมเสสหนีออกไปจากอียิปต์ garkawv tiqkawv lof-aer aerdzawr ma. Aqjeq mirnae caev-euq la? Aqgar caev jawr-ir-euq la laer aer paw haw ma tiqkawv lof-aer arlawq. Dov-ir-eu sanqbof deuvma 1-anr nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq jeq laer lawq-aq. Miqyaer aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov-anr aertaq-eu jeq bibyan larni gharduq, aqjeq laer, dzeurlaf-eu jeq-anr zmq mae, pyeuf yaf-eu jeq-anr. Nyiq jeq tiqjeq jeq laer, Miqyaer-euq tsawrhaq khaeq-awr khav-eu nyaefsuf lar-eu gar shaqzanq-anr yadaq lawr khawf maqbyov ya. Maqshir caev-a. Miqyaer-euq tsawrhaq-anr maqdiq saef jir nya. Aqmeq. Miqyaer-euq tsawrhaq-anr maqlavtsoeq nya. Ngaeq-aer khaeqnaeq nar ngaeq-aer myaqlar. Arlawq, aqgar gar nae mawrlar lar aernar haeq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Irjirtuv-euq sanqpaq khaeq-awr khav, ngaeq-aer khaeq ngaeq-aer khav nar, ngaeq-aer daefle ngaeq-aer jawrle, laqbui mirkhanq-anr garkawv jir ja maqlawr. Arlawq, gmrtsav davlar nga oeq juir ngaq juir ghaq oeq lam ghaq taef-aer jawr-eu khoer, 34 khof dzeur-ir nae par hawler ngae-aq, 100 juir ghaq dawqpae, 100 lam ghaq dawqpae myaqlar-aq. Kalizaq armur baebae lar ngae jir-euq Yeqlursaqlaeq meuq-anr taef-aer uiqler taq-awr nae jawr khaeq-awr khav nya laer, caevbyav jir-euq khoer caevbyov jir mae laer dur-aq maqngeur nga maqngeur. Kharjawr-ir gar khar-ir keuv gar keuvni-eu aqyawfmaf guiqlanq dawqmaeq-ir-awr nae par myaqlar-euq mae. Kalizaq ngar baev lof dur nga lafkhoer yaersav lof dur nga laf? Ngar baev lof taq pyeuf-eu, ngar baev mir tiqpov laer diq nar pyaev laer maqdzaq nanr ni pyeuf-ir-a. Aerkhawf khoer yaersav aqjeq-aq, khoer yaersav ngaeq-aer khaeqnaeq nar ngaeq-aer coer lar de. Yawnanq nanqlar-awr nae lawr, arcuiv khaeqnaeq nar arcuiv diqnaeq, arcuiv nyaefnaeq, arcuiv khofnaeq nar ngaeq-aer diq nar ngaeq-aer coer lar. Aqdui Kalizaq ngar baev maqngeur, khoer yaersav arsiq le. Aqmeq. Miqyaer noeqtsaev taq-eu jeq mrpyeuf ni, zaqhuiq zaqnyir maqtser-aer bizmq-eu tsawrhaq-anr zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ยอมให้พระองค์ใช้ เพื่อทำพระประสงค์ของพระองค์ให้สำเร็จ Nawr Miqyaer nae bizmq ma laq? Miqyaer aqyawf zmq nya-eu tsawrhaq povluf-aq, พระเจ้ากำลังแสวงหาคนที่ยอมให้พระองค์ใช้ Miqyaer nae bizmq nar, Miqyaer zmq mae. Miqyaer arpyar ghofloeni yawmuiq ghawqmya jeq jav. Miqyaer aqyawf nae bizmq-eu tsawrhaq aqgar jawr nga, bizmq mawf-eu tsawrhaq aqgar jawr nga laer povluf-a arlawq. Miqyaer khoerlof povluf gar, yaerbof yawoer lafkhoer hawngae, Miqyaer nae bizmq-eu ghawqmya ghaq mawrlar, yaerbof yawshuif lafkhoer ghawqmya ghaq mawrlar arlawq. Ngaq-anr Pawrluv-anr noeqmawr nya. Pawrluv arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer-euq gar lavtsoeq ghaq pyeuf-eu khawf arsaq saqlar ngae-aq, Yeqsur-anr tanqpuq-awr nae Miqyaer nae bizmq-aq arlawq. Erpersu deuvma 3 deuvzaq 8 ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Kali lafkhoer maqpov mawr jir coerni sanr-eu guiqlanq deuq, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr dawq maeq bimaeq-ir-eu gharduq, tsawrshawr dawqtawvluf-eu navmaqtser teqdzaeq dzaeq-eu ghaq pyeuf-eu ngaq-anr, guiqlanq yawdzanr khoer bifnaeq laf-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv arlawq, Miqyaer naeq-aer ngaeq-aer cawq nar nuinanq nuiyu ngaeq-aer anr la. Ardanq bae ngae-aq, aqyawf ghaqkhaer deuq-anr nae teqdzaeq dzaeq-eu ghaq le laer-a. Nar, haeq-eu gar, Erpersu deuvma 3 deuvzaq 8 aqyawf aer-eu, Ngar Kalizaq deuq-anr nae teqdzaeq dzaeq-eu ghaq le laer aer-a arlawq. Haeq, tsawrshawr dawqtawvluf-eu navmaqtser teqdzaeq dzaeq-eu ghaq le laer aqyawf aer-a. Aerkhawf, Miqyaer ngaq-anr kur-awr nae ngaq-anr zmq naeqlaf-euq mae. Ngar aqyawf nae bizmq-eu ma. Tivmorseq-anr sanqbof-anr hawler ngae tiqjawr aqyawf aer-eu, Ngar iqbaxzaq deuq-anr nae iqbax nafdzaeq dzaeq-eu ghaq ma laer aer-a arlawq. De, Miqyaer naeq-aer ngaeq-aer cawq nar, nuinanq nuiyu ngaeq-aer anr lar. Ngaeq-aer saqlaq geufler, saqlaq lor geufler nar nuima ngaeq-aer huiq nar khoer-aq maqngeur-a. Ngaeq-aer yahaw yapyav nar ngaeq-aer nuima huiq khoer-aq maqngeur-a. Tsawrhaq-anr huiq nae maqngeur lawr nar, Miqyaer naeq-aer maqcawq luf nya laer mawrlar tiqjeq pyeuf-a. Aerkhawf, ghaqkhaer Pawrluv-aq, Miqyaer nae bizmq-eu khoer, aqyawf-euq daefzir nae tiqjeq mawrlar khoer-aq, nuinanq nuiyu ngaeq-aer nar ngaeq-aer anr dzaeq lar gar yamawr-a arlawq. Teumirnae, Miqyaer nae arlawq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi gaq doe-ir le laer arlawq, yaerbof yawshuif-eu lafkhoer ghaqkhaer 12 ghaq taef-aer maqghaq nga laer, guiqlanq dawq bi khawq-ir ni gharduq ghaqkhaer Pawrluv-anr tser-awr nae, arlawq, ghaqkhaer Pawrluv khawf arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer nae bizmq-awr nae Miqyaer zmq naeq-eu mae. Iqnan Miqyaer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq-anr bi gaq doe ni, aqsurghaq-anr zmq paq nga, aqsurghaq ngaq nae bizmq mawf-eu nga laer povluf mae de. 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 27-anr nae 28 aer, Miqyaer-aq, dzawrgor-eu tsawrhaq-anr tser-eu maqngeur. Smrmuiq smrbaw tsawrhaq-anr tser-eu maqngeur. Tsawrhuiq tsawrma-anr tser-eu maqngeur. Ghaq baq-eu tsawrtoeq-anr, maqnya maqsawr-euq tsawrhaq-anr tser mae laer Miqyaer-euq dawq aertaq-a lawq. 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 27 nae 28-aer keuvni gui ma. Miqyaer zaqsiq tsawrganr anr-eu deuq bi shafdawr ir-eu laer, mirtsaqzaq nae zaqsiq tsawrganr maqanr-a laer sawr taq-eu deuq-anr tserdov-euq mae. Miqyaer ghaqkhav-eu deuq bi shafdawr ir-eu laer, ghaq baq-eu tsawrhaq mae laer mirtsaqzaq sawr taq-eu deuq-anr tserdov-euq mae. Miqyaer jav-eu deuq-anr lavbyov-eu laer mirtsaqzaq nae taqteq-awr nodzae taq-eu deuq tiqjeq-iq maqjav laer sawr taq-eu deuq-anr tserdov-euq mae. Haleluya! Laer heugar ghaq baq-eu tsawrhaq jawr ma laq? Ngar jir ghaq tiq ghaq baq ma. Irshaq shaq-eu tsawrhaq jawr ma laq? Tsawrhuiq tsawrma maqngeur, aqcawq nodzae aqcawq hawteq-eu tsawrhaq jawr ma laq? Or, nawr mya, Miqyaer zmqmuiq-eu, Miqyaer tser-eu, Miqyaer aer zmq mawf-eu. Haleluya! Aqjeq mirnae aer-awr nar, aqtsawr huiq tsawrma-anr tser lawnmr-aq, aqdui-anr maqkeuv larni tser paq-aer ghae-eu jawrganq-eu bu-ar lawq. Aerkhawf Miqyaer aqcawq nodzae-eu tsawrhaq-anr, aqcawq hawteq-eu tsawrhaq-anr khawf tser ma laer nar, ngar heugar jawr ma aer sheq. Miqyaer-or, ngaq-anr tser-awq. Ngaq-anr yawzaq-anr ngae, khoerjeq bawduir baef-aer nga, nymq-mr heulof tur nga laer, arhu heulof maqtur-a de. Yawzaq zaq-aer yawjeq jeq-aer bawduir baef-aer ngae, ngaq-anr nuima nar-euq nuinyir nyir-euq khoergar noeqmawr lar nya. Bawduir baef-aer nar, ngaq-anr maqtser-a le. Ngaq-anr tser-a, ngaq-anr tser-a, ngaq-anr tser-a, ngaq-anr tser-a, ngaq-anr tser-a. Ngaq-anr hawmawr haw maqmawr-eu geuf naeqlaf maqnga laf-eu arlawq. Ngaq aqcawq maeqshi jawr haw ngaq narkhan jawr ghaq-anr tser naeq maqnga laf-eu shar shar nya. Aerkhawf guiqlanq tiq huiq-aer Miqyaer ngaq-anr tser naeqlaf-euq mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqmeq. Nawr nuinyir nyir-eu jeq javle laf? Nawq-anr maqgaq-a, nawq-anr maqtser-a, nawq-anr maqhaw-a laer noeq nar, Miqyaer nawq-anr tser mawf mae. Aqmeq. Nawq-anr hawluf mae. Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq mae de. Miqyaer tiq ghaq nawq-anr tser mawf mae. 1 Saqmeuqlav deuvma 16 deuvzaq 7 aer-eu, Ya'we Miqyaer tsawrhaqzaq haw-eu lof-aer maqhaw-a. Tsawrhaqzaq-aq, lafnyir mawrlar-eu gar taef-aer haw-eu mae. Aerkhawf, Ya'we Miqyaer-aq, nuima-anr haw-eu mae. Aqmeq. De, Miqyaer tsawrhaqzaq haw-eu lof-aer maqhaw ni, aqdui-euq nuima haw-anr lef-awr nae hawmawr nae-euq tsawrhaq heughaq nuima yawshawr nga, nuima keuv nga, ngaq nae bi zmq mawf nga laer hawmawr nae, Miqyaer nuima-anr haw nae tser-a de. Tsawrhaq-anr jaqmyawf myawf nya khawf, Miqyaer-anr jaqmyawf maqmyawf nya. Tsawrhaq-euq maeqshi yawmuiq janrgeuf nya khawf, Miqyaer-euq maeqshi yawmuiq maqjanrgeuf nya. Aqmeq. Aerkhawf, tsawrhaq maqhaw poeq maqhaw muiq lawr khawf, nuima yawshawr nar, nuima yawzif nar, haeq khoerlof ghae tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu laer povluf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae, arlawq khoerjeq Morseq Irjirtuv-anr nae caev-euq garkawv gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jaq jeq-a laer, Miqyaer noeqtsaev taq-eu jeq mrpyeuf ni, zaqhuiq zaqnyir maqtser-aer bi zmq-eu tsawrhaq-anr zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ยอมให้พระองค์ใช้เพื่อทำพระประสงค์ของพระองค์ให้สำเร็จ arlawq. Haeqgar Dov-ir sanqbof deuvma 2 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma arlawq. Morseq daefle-awr, daefle-eu taef-aer maqngeur-eu, aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof le laer laejae-euq gar nae, navcaev byov-eu garkawv-anr nae, dzawgeuf-eu jeq jir jeq dovlar nga laer, Dov-ir sanqbof deuvma 2 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, Leqbir arjeuq-euq zaqyo aqli tiq ghaq, Leqbir-euq zaqmiq aqbur tiq ghaq-anr sheuqdanq dzaq-eu mae. Khoernar, zaqmiq aqbur khoerghaq aqnyir piler-awr, zaqyo tiq ghaq ciq-eu mae. Aqyawf zaqnanq khoerghaq muiqgar yamawr ngae, bala smr siq byanni cuzaf taq-euq mae. Taqtaeq siq arlawq. Morseq-aq, Leqbir-euq arjeuq arca de. Leqbir arjeuq arca, zaqyo aqli tiq ghaq hawr-eu, Leqbir-euq zaqmiq aqbur tiq ghaq, aqkaq aqli tiq ghaq hawr-eu aqkaq aqbur tiq ghaq lof-aer, aqbur hawr-eu aqli Miqyaer nae tsaqtsov taq nga. Heugar aqyawfnyaf-euq tsawrmyanr maqanr-a de. Dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 20 lafkhoer-aq, Morseq-euq aqda nar, Yorkerbef laer sher. Yorkerbeq laer kur nga. Nar, Morseq-euq aqda aqli heughaq nga nar ma, Aqlaqmaq aer. De teumirnae, aqyawfnyaf-euq tsawrmyanr heugar maqanr nga laer maeqhu paw gui ghae nar yamawr mae. Aqyawfnyaf hae Leqbir-euq tsawrhaq siq yashawr-a. Miqyaer maeqshi pirma-euq tsawrjeuq, pirma-euq arjeuq laer sawr taq-euq mirnae, hae Morseq daefle nar bala armyav siq laer, smr siq byanni ciq, aqjeq mirnae aernar, heu ngae-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq aqli zaqnanq daefle nar aqjeq-aq, diqsaef teumirnae curzaf taq nga. Teumirnae hae Morseq aqma aqda-anr noeqmuiq paq-aer ghae nga, noeqpoeq paq-aer ghae nga. Iqnan de, naef saqdaq zaqmiq zaqyo-anr lavsaef lar-eu laer pyawqluf-a jawrluf-a. Teumirnae aqma aqda deuq aqyuif aqtsu deuq tsaqtsaq ni ya curzaf taq-a. Dawqdoer ngaeq gar nae, jabu jadoer gar nae, maqmuiq-eu jeq mr gar nae, iqbax taq gar nae, iqteq iqcae jav gar nae, teumirnae aqma aqda tiqpov nav arcuiv yawkhav khav ya ja dzaq-eu jeq jav khawf ni-eu, hae, zaqdeuq-anr maqya bimawr ni yayanr-a de. Maqngeur nar, maqmuiq-eu jeq yawzaq-anr ngae nae urler nar, aerma aqyawfmaf dzaw-ir taq-awr nae lavpar aer-eu-aq maqawf-a. Arlawq teumirnae hae, Morseq-euq aqma aqda Morseq-anr curzaf taq nga. Deuvzaq smr ir ma. Aerkhawf, aqyawf zaqnanq khoerghaq maqcu zaf nyani pyeuflar ngae, arnyov nae dzeuq-eu pawqtur yur-awr, ircuf maqbi danqler-eu gharduq, ardziq hawr-eu tsirnav yawtawr nae laefghoeq-awr, zaqnanq khoerghaq ciq ur-awr, lawrgawv lawrdzer artov tof yar ghanrcae ciqzaf taq-ir-euq mae. Khoernar, zaqnanq khoerghaq-euq dmrma yawqghaq yawqghawq ghawq-aer yawf-awr, aqli khoerghaq-anr aqjeq pyeuflar nga laer yasiq ni hawluf-eu mae. Bala smr siq byanlar nar, aqjeq-a, ircuf-anr tmq-mr laer ciqpuq ghae mae laf. Ngeur lawnmr-a, sanqpaq paqlawr-aq ircuf-anr bidzae puf-eu laer aertaq. Aerkhawf, Morseq-euq aqma aqda khoerlof maqdzae puf ni aqjeq-a, pawqtur tiq hmq dzeuq-awr nae ircuf maqbi danq urler ni lafkhoer lafnyir yawmuiq paq-aer laefghoeq-awr nae ircuf-anr bibuq-ir nga. Nar ircuf-anr bibuq-ir gar, hae Morseq-euq aryuif Mirliryaq aer sher. Mirliryaq nae bi haw-ir nga. Mirliryaq aernar, yaerbof yawoer lafkhoer-euq maqliv mae teu, maqliv hawr Mirliryaq aqyawf tiqdawq mae. Mirliryaq aernar puiq-eu laer aermawf-a. Or maqnarhaq meuq gar dur nya arlawq. Puiq-eu aer-eu teu-aq beugar-eu laer aermawf nga. Maqguv ni naef saqdaq-anr puiq peuq-eu, aqcawq-anr maqdur ni beugar peuq-eu, sanqpaq-anr khawf puiq-awr nae Miqyaer-anr guvdzaeq-eu laer aermawf nga. Arlawq Mirliryaq teumirnae aqyawf aqnyir-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, hae, heulof-aer arlawq teumirnae sanqbof dzaw-ir ngae aqjeq janr ngae aqdui-euq yawqha-euq zaq-anr tsaqtsaq ni-euq Miqyaer bosav-eu jeq, Miqyaer uvlanr-eu jeq yabi jav de. Miqyaer-euq dawq nae aqyawfmaf-euq pawqtur-anr lawr yadaef tsoeq-a. Maqngeur nar maqmuiq-eu nuinoeq yoer-anr lar, mirtsaq-euq maqshawr-eu jeq yoer-anr lar nar, ircuf-anr gapuf ghae-a. Tsawrhaqzaq teu-aq, shaqzanq-eu lafkhoer jawr-eu-aq, guvlar paq-aer maqghae-a. Aerkhawf shaqzanq teu tsawrhaq-euq lafkhoer jawrle nar maqpar geuf nya. Lawq teu-aq, laefghoeq taq-eu pawqtur teu-aq, ircuf-eu lafkhoer jav-aq, guvlar paq-aer maqghae-a. Guvlar paq-aer ghae-eu aqjeq-a aernar, ircuf khoer pawqtur urlar nar khoermae guvlar paq-aer ghae-eu. Nawr shaqzanq garkawv yamawr luf la laq? Gardzaq garkawv-anr tanqpuq luf le laq? Nawr gardzaq garkawv-anr ya tanqpuq mae de. Nawr gardzaq garkawv lafkhoer jawrlaw hawrkhawf, gardzaq garkawv teu nawq-euq lafkhoer taqbi yoer-anr lar. Nawq-euq daefzir lafkhoer taqbi yoer-anr lar. Ircuf teu khavpuq-anr arlawq pawqtur-anr yoer-anr lar nar, ircuf-anr gapuf ghae-a. Nawq-euq shaqzanq teu nawq-euq nuima lafkhoer kanrtuivni ghae lar-awr, nawq-euq nuima teu pan-awr nae shaqzanq nae ardzaeq-aer bidanq anrlar nar, nawr shaqzanq-eu ircuf-anr gapuf-ir shaw-a. Teumirnae shaqzanq teu nawq-euq lafkhoer taqbi urlar. Nawr shaqzanq-eu lafkhoer yajawr law khawf, ngar aer sher. Shaqzanq-eu lafkhoer yajawr law-awr khawf, shaqzanq ngaq-euq lafkhoer maqbi anrlar. Aqmeq. De, Teumirnae, Miqyaer, arlawq khoerjeq Miqyaer nae bi zmq gar mawrlar nga. Morseq-eu aqma aqda, Morseq-eu aryuif arlawq. Teumirnae, aqdui khawf Miqyaer nae yabi zmq-a de, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nae noeqtsaev taq-eu jeq pyeuflar byanlarni, aqdeuvzaq ngaq-anr gui ghae ma. Khoernar, sanqpaq Paqlawr-euq zaqmiq lawrbaq-anr oe-awr ircuf dzuifle ngae, aqyawf-euq aqbur zaqkhav deuq lawrbaq lawrdzer caw caw-aer canluf-eu mae. Sanqpaq Paqlawr-euq zaqmiq artof tof yar ghanrcae jav-eu pawqtur-anr yamawr ngae, aqyawf-euq zaqkhav-anr khaer-awr biciq dovlaf-ir-euq mae. Miqyaer arnavni sheuqghae nya nga. Ngeur lawnmr-aq pawqtur tov ciq anr ghae-awr nae bibuq ghae-eu khoer-aq, irghaq khav gar buq keuv nar buq byov ghae. Maqngeur nar cawqraqker mawr nar kawvsaeq dzaq. Aerlawr khawf, Miqyaer aqyawf nae tser-euq tsawrhaq-anr, Miqyaer aqyawf nae bizmq-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer hawpir-awr nae bibuq-ir mae. Aqmeq. Aerma sanqpaq-euq zaqmiq jawrgar budov ghae aer-eu beu. Arlawq sanqpaq zaqmiq jawrgar budov ghae-awr nae, sanqpaq zaqmiq aqyawf-euq aqbur zaqkhav deuq คนใช้ผู้หญิง nae biciq dovlaf ler nga. Khoerjeq ircuf-anr nae, arlawq pawqtur-anr nae deuvzaq khof, sanqpaq Paqlawr-euq zaqmiq pawqtur khoersiq panhaw ngae, aqli zaqnanq tiq ghaq-anr yamawr-euq mae. Hawsher, zaqnanq khoerghaq ngoerluf-eu mae. Aqyawf zaqnanq khoerghaq-anr ghawqshaq hawgaq-awr aer-eu, Zaqnanq heughaq Heqbyaer tsawrhaq-euq zaq tiq ghaq ngar. Khoerngae, zaqnanq khoerghaq-euq dmrma sanqpaq Paqlawr-euq zaqmiq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq gharduq zaqnanq heughaq-anr cu-eu Heqbyaer ma tiq ghaq ngaq nae bipov laf-ir ma laq? Haleluya! Aqlizaq heughaq jir yawnya nga le arlawq. Aqyawf-anr bi hawmawr-eu taef-aer maqngeur. Ngar ngoer nya ma de. Ngoer nya ma aernar, dawqcar car nya jeq nga lawr lawq, dawq ngaeq ngaeq nya jeq nga lawr. Teungae yamq-anr ngoer lar beu. Teu-euq maeqhu ngoer lawnmr-aq maqpar yadaef-ir-a. Irkanr jawr ngae ngoer lawnmr-aq maqpar yadaef-a. Aerkhawf, ngoer paq-aer ghae yamq-anr ngoer-eu teu jir yawdoer maqngeur nga arlawq, yawmuiq nga. Aqmeq. Ngoer yamq-anr ngoer-awq. Myavbir dov yamq-anr bidov-awq. Aerkhawf kharngeur ngae ngoer nar teu-aq maqsiq maqsiq tov-aer maqgeu nya. Arlawq de teumirnae, aqlizaq ngoer lar-awr nae nar, laer Morseq aryuif aqjeq laer kur-a laer, Morseq dmrma aqjeq laer kur-a laer, Mirliqyaq, Mirliqyaq, sanqpaq zaqmiq hawmawr nga laer guv-awr nae irkanr caev khof-a lawq ngeur mae-aq? Caev byov mae-aq? Maqcaev byov-a. Arlawq arnavni khaq-anr khaqduq ni, Heqbyaer zaq nga, Heqbyaer zaq nga. Ngeur lawnmr-aq sanqpaq nuighaq lawnmr-aq yadiq saef-a. Aerkhawf sanqpaq-euq zaqmiq-aq aqjeq-a laer ghawqshaq hawgaq-awr, haesher Miqyaer aqyawf-anr maqjan-eu tsawrhaq-euq nuima lafkhoer khawf gar mr nya. Nawq-anr ghawqshaq bigaq ni, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq-anr khawf ghawqshaq bigaq ni Miqyaer janrnya mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-anr jancoer ghoecoer hae. Teumirnae ngoelar-awr nae nar, Mirliqyaq aernaeq nga arlawq sanqpaq zaqmiq-anr, ngar zaqnanq heughaq-anr aqcoer bidawr bicu huiq-eu gharduq tiq ghaq paq bipov laf-ir ma laq, Heqbyaer ma bipov laf-ir ma laq laer. Nar, deuvzaq yaef, sanqpaq Paqlawr-euq zaqmiq aqbur khoerghaq-anr aernaeq-eu, Pov laf-ir-awq. Khoermirnae, aqbur khoerghaq ir-awr, zaqnanq khoerghaq-euq aqma-anr kurlaf-ir-euq mae. Khoerngae, sanqpaq Paqlawr-euq zaqmiq aqma khoerghaq-anr aernaeq-eu, Nawr zaqnanq heughaq ciqghae-awr, ngaq-euq gharduq cu naeqlaf-awq. Ngar nawq-anr cu poeq bif ma. Khoermirnae, zaqmiq aqbur khoerghaq zaqnanq khoerghaq-anr ciq-awr cu-ir-euq mae. Khoernar, zaq khoerghaq huiqlar ngae, sanqpaq Paqlawr-euq zaqmiq jawrgar sheuqha naeqlar-awr, zaq khoerghaq sanqpaq-euq zaqmiq-euq zaqyo pyeuflar-euq mae. Khoerngae, sanqpaq-euq zaqmiq, Ngar zaq heughaq-anr ircuf-anr nae gheudov-euq ma laer aer-awr, Morseq laer myanrnaeq-euq mae. Morseq laer aernar jeq aermawf-a laer? Morseq laer aernar ircuf-anr nae gheudov. Heu aqjeq mawrlar nar aernar, iqbax-euq ircuf-anr nae, naef saqdaq-euq ircuf-anr nae. Teumirnae, Miqyaer Morseq-anr zmq-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr gheudov laer ghae mae arlawq. Haesher arnavni jan-eu guiqlanq arnavni baw nga. Morseq-euq aqma da Miqyaer-anr jan-eu mirnae, arlawq, Morseq maqya shir taef-aer maqngeur. Morseq yadaef-ir-aq, nar Morseq khoer aqyawf ha guvguv ciqciq-aer cuqcuq-aer yashaq mae laq? Maq, byacaevni nar sanqpaq Morseq cu huiq-eu arpoeq khawf par bif nga siq lawr nae. Haleluya! Miqyaer arnavni nya-eu nga, Miqyaer arnavni muiq-eu nga. Nawr jan ngae, Miqyaer muiq-awr nya-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq, aer siq, ngar jan nya ngae, ngar jan ngae, muiq-awr nya-eu Miqyaer mae. Haeq teumirnae, Miqyaer nae bi zmq ma laer nuijan ya anr nga arlawq. Dzawgeuf ardanq bae jaq jaq laer, Miqyaer noeqtsaev taq-eu jeq mrpyeuf ni, zaqhuiq zaqnyir maqtser-aer bi zmq-eu tsawrhaq-anr zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ยอมให้พระองค์ใช้ เพื่อทำพระประสงค์ของพระองค์สำเร็จ arlawq. Aer, uqshoe gui gar tiqdeuv taef-aer yagui nar, dov-ir sanqbof deuvma 2 deuvzaq 7 jeq laer-a. Khoerngae, zaqnanq khoerghaq-euq dmrma sanqpaq Paqlawr-euq zaqmiq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq gharduq zaqnanq heughaq-anr cu-eu Heqbyaer ma tiq ghaq ngaq nae bi pov laf-ir ma laq? Pov laf-ir-awq laer aer nae, arlawq, Morseq-anr aqsurghaq nae cu huiq-aq? Aqyawfmaf nae, aqyawfmaf nae narpyur par za siq-awr nae, arlawq, Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 23 aer-eu, Jan-eu mirnae Morseq daefle ngae, zawr muiq-eu zaqnanq nga laer, Morseq-euq aqma aqda sanqpaq nae biftaq-euq dawq-anr maqguv-aer, bala smr siq byanni cuzaf taq-euq mae. Arlawq, sanqpaq Paqlawr-anr maqguv-eu khoer-aq, Miqyaer-anr guv-eu mirnae, Miqyaer-anr jan-eu mirnae, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu mirnae, Ghaqkhaer deuvma 10 deuvzaq 2 lafkhoer aertaq-euq, Morseq-aq, Irjirtuv tsawrhaq-euq zaqsiq tsawrganr dawqtawvluf yadzaw-awr, ngaeq-awr tmr-eu paw khawf, mr-awr shar-eu paw khawf, ghaq-anr ghaq anr duidui-eu mae. Arlawq, teumirnae, Morseq sanqpaq Paqlawr-euq zaqmiq-eu, arlawq, sanqpaq Paqlawr-euq oeqpaq laer, sanqpaq Paqlawr-euq oeqpaq pyeuf-eu mirnae, มหาวิทยาลัยอียิปต์-anr yadzaw nga. Teumirnae zaqsiq tsawrganr, arlawq, aerma marmir aqjox janr la laer khawf dzaw-eu dur lar, arlawq, มารยาทอียิปต์ มารยาทไทย dzaw-eu lof-aer, nar zaqsiq tsawrganr kharngeur-eu jeq dzaw-awr nae, mrmyawq keuka aqjeq tawv nae, aqyawf nae yadzaw-euq khoer-aq, arsaq saqlar ngae-aq, gardanr tsoeq duidui lar mae de. Arlawq, aqyawf sanqpaq sanqma aqjox yageuf la laer, Miqyaer nae bizmq-eu mae. Arlawq, Morseq-euq aqma aqda, Morseq-eu ardov khawf bizmq taef-a. Arlawq, Miqyaer nae bizmq-eu aqsur sur ghaq nga. Shiqpaqlanq aer sher, hawr-eu Purhaq, arlawq, mawq-awr tavmyaer khoer nyiq ghaq lawr. Burmuiq hawr-eu miqbur, arlawq, Miqyaer nae bizmq-a. Aqyawfnyaf Miqyaer-anr guv-eu khoer-aq, sanqpaq-anr guv navmaqtser guv-eu lafkhoer Miqyaer nae bizmq-a. Nar, Morseq-eu aqma aqda, aqda Aqmaqlamq aer sher. Aqyawf aqma aqjeq laer kur-a laer maqngeur-a. Yorkerbeq, arlawq, Yorkerbeq, arlawq. De, aqgar deuvma 6 deuvzaq 20-anr ya hawmawr mae. Nar ngar noeq-aq, aqloq khawf cawba-euq dur, aerkhawf byacifni mawrlar-eu-aq, aryuif aqyawf-eu dmrma, arlawq, Mirliryaq khawfni-eu bizmq mae. De, nar, Paqlawr-euq zaqmiq khawf Miqyaer-anr maqjan-eu garkhawf, ngar jannya aqma aqda Miqyaer-anr jan-eu mirnae, maqjan-eu tsawrhaq-anr khawf, Miqyaer nae zmq-awr nae Miqyaer nae noeqtsaev taq-eu jeq bibyan lar-euq nga. Nar narhaq dawq haeq-eu ma. Nawr lawr nae, nawr Miqyaer nae bizmq ma laq? Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr Miqyaer-anr bisiq nya larni, guiqlanq dawq maqya gaq-eu tsawrhaq-anr guiqlanq dawq bi gaq doe-ir ni. Tiqpov Irsaqyar smrtif Miqyaer maeqbawq bawq gar yagaq. Smrtif Miqyaer aqjeq laer bawqluf nga aernar, aqdui aqsurghaq-anr khaerghae nmr, aqduimaf-euq gharduq aqsurghaq bi ir nmr. Iqnan keuvni smrtif Miqyaer aqyawfmaf maeqbawq mr gar narhaq hawsher. Nawq-eu nuima saflar nae, nawq-eu nuima naqbawr nae, Miqyaer aer bawqluf-a. Aqdui-euq gharduq aqsurghaq bi ir nmr. Aqsurghaq aqdui-euq gharduq ir mawf nga. Aqsurghaq aqdui nae bi zmq mawf nga laer. Teumirnae Morseq Irjirtuv nae caev gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer noeqtsaev taq-eu jeq mrpyeuf ni, zaqhuiq zaqnyir maqtser-aer bi zmq-eu tsawrhaq-anr zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ยอมให้พระองค์ใช้ เพื่อทำพระประสงค์ของพระองค์ให้สำเร็จ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma nymr pov-aq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, aqdui yawqha-euq ghaq-anr taef-aer ghoe nar, huiq-eu guiqlanq gar yawmuiq-aer maqmr pyeuf nya. Tiqpov siq, aqdui yawqha-euq ghaq-anr taef-aer ghoe nar, huiq-eu guiqlanq gar yawmuiq-aer maqmr pyeuf nya. เราไม่สามารถทำภารกิจใหญ่ให้สำเร็จได้โดยกำลังของเราเอง De, aqdui Miqyaer gar mr ma laer nar, Miqyaer-anr yaghoe-a. Miqyaer-anr maqghoe ni, Miqyaer-euq gar, huiq-eu guiqlanq gar maqmr pyeuf nya arlawq. Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 5 aer-eu, Ngar aqgaf cirni ni ma ma. Nawmaf cirni ni zaqdeuq mae. Ngaq-euq lafkhoer jawr, ngar khawf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq-aq, arsiq ghawqmyani siqle taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar maqjawr nar, nawmaf tiqjeq-iq maqjanr nya. Tiqjeq-iq maqjanr nya aer-eu teu-aq, yawmuiq jeq maqjanr nya. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqjanr nya. Miqyaer arpyar mrpyeuf-eu laer maqmr dovlaf nya. Arlawq, teumirnae yawqha tiq ghaq taef-aer Miqyaer-anr maqghoe ni guiqlanq gar yawhuiq maqmr nya de. Zeqkaqlir deuvma 4 deuvzaq 6 aer-eu, ไม่ใช่ฤทธิ์ ไม่ใช่แรง แต่แข็งแกร่งด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ Ghaq nae maqngeur-aer, baoq nae maqngeur-a. Ngaq-euq saflar baqdanae mrpyeuf nya-eu taef mae. Teumirnae aqdui yawshawr saflar-euq baoq-anr yaghoe-aq arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 10 ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae ngar heulof-aer pyeufluf-eu ma. Aqyawf nae ngaq-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq yawdzanr-aq, yawqngaef maqngeur-a. Ngar ghaqkhaer nuideuq dawqtawvluf-eu navmaqtser gar mr-euq ma. Aqdir aernar, ngaq nae mr-euq maqngeur. Ngaq-euq lafkhoer anr-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nae mr-euq mae. Tiqdzerdzaq nar ghaqkhaer Pawrluv heu maeqhu-aq, ngar ghaqkhaer deuq-anr nae teqdzaeq dzaeq-eu ghaq ma laer-a. Aerkhawf, haeqgar aqyawf aerlar-euq, ngar ghaqkhaer nuideuq navmaqtser par mr le. Aerkhawf, taqtaeq siq, taqtaeq siq, ngar maqngeur, ngar maqngeur. Guiqlanq yawdzanr nae mr-aq, ngaq-euq lafkhoer jawr-eu guiqlanq yawdzanr nae mr-aq laer aqyawf aer-eu mae arlawq. Teumirnae, khoerjeq aqdui taef-aer maqghaqler-a de. Aqdui taef-aer Miqyaer nuima tsaq, Miqyaer-euq gar mr-eu laer maqmr nya. Miqyaer-anr maqghoe nar maqmr nya. Aqdui mr-eu yawqjeq navluf guiqlanq yawdzanr baqdanae mrnya-eu mae. Guiqlanq yawdzanr laer aernar, maqgeur gar za-euq guiqlanq laer khawf aermawf-aq. Aerkhawf guiqlanq yawdzanr laer aernar, Miqyaer nae mr-awq laer khaer-eu jeq-anr mrnya ni, Miqyaer bifnaeq laf-eu ghaq, zaqsiq tsawrganr, guiqlanq, nawr ngar aqdui mawf-eu jeq-anr Miqyaer bifnaeq laf-awr nae bimr nya naeqlaf-eu mae. De, guiqlanq yawdzanr javluf mae aer-sher. Teumirnae, Miqyaer ngaq-anr khaer-eu jeq-anr ngar mrnya ma. De, yawqha-euq ghaq nae taef-aer maqmr pyeuf nya. Miqyaer-euq ghaq-anr yaghoe-eu mae. Teumirnae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq jeq laer-a laer, aqdui yawqha-euq ghaq-anr taef-aer ghoe nae-aq, huiq-eu guiqlanq gar yawmuiq-aer maqmr pyeuf nya. เราไม่สามารถทำภารกิจใหญ่ให้สำเร็จโดยกำลังของเราเอง Hae, dov-ir sanqbof deuvma 2 deuvzaq 11-anr nae gui-aer ma. Morseq huiqlar-awr nae jawr ngae, garkawv heu pyeuflar-euq mae. Tiqnan aqyawf-euq tsawrhaq jawrgar dov-ir-awr, aqyawfmaf khavbae kan-eu myawqkhav mrluf gar haw-ir-euq mae. Khoerngae, Morseq Irjirtuv tsawrhaq tiq ghaq, aqyawf-euq tsawrhaq pyeuf-eu Heqbyaer tsawrhaq tiq ghaq-anr diqluf gar yamawr-euq mae. Morseq khoerpaw heupaw haw-awr, tsawrhaq tiq ghaq-iq jawr-eu maqmawr-eu mirnae, Irjirtuv tsawrhaq khoerghaq-anr saef-awr khar shuif-eu lafkhoer lavzaf yaf-euq mae. Nishawq ngae nan aqyawf par can hawngae, Heqbyaer tsawrhaq nyiq ghaq yawkaq caedzaq luf gar yamawr-euq mae. Morseq mrlaeq-eu ghaq-anr aernaeq-eu, Aqjeq mirnae yawqha-euq tsawrhaq-anr teulof-aer diqdiq-aer cae-eu le? Arlawq, Morseq nymr pov-aq, huiqlar nga arlawq. Aqsur ghaq nae cu huiq-aq, aqyawfmaf nae nar sharnoeq hawngae, aqyawfmaf maeqnaeq nya-eu nga. Aqli-or, nawr-aq, paqlawr-eu oeqpaq lof-aer pyeuf-eu khawf, paqlawr-eu oeqpaq zanr pawnae nar สัญชาติ nar, สัญชาติ Irjirtuv mae. Aerkhawf nawr aqdir nar, Irsaqleqlav tsawrhaq de, nawr-aq Yurdav tsawrhaq, nawr-aq Heqbyaer tsawrhaq, hae nawq-euq Heqbyaer tsawrhaq-euq gar zaqkhav geuf-awr nae shaqluf mae laer. Teumirnae, yawzaq-anr ngae nae aqyawfmaf nae cu-awr nae Miqyaer-anr jan-eu yawqha-euq tsawrhaq garkawv yagaq-eu mirnae, aqyawf huiqlar-awr nae can haw-ir ngae-aq, aqyawf-euq tsawrhaq-anr khawf shaqgaq-eu nuima anr nga. Aqmeq. Teumirnae arlawq, khoerjeq Irjirtuv tsawrhaq Heqbyaer tsawrhaq tiq ghaq-anr diqdiq jawrgar yamawr ngae, diqsaef-awq laer khaer maeq laf? Mar, arlawq, iqnan yawhuiq yawmanr tiq ghaq navnav sanqpaq sanqma maqngeur nar aqcawq tsawrhaq paw pyawq-awr nae yawqha-euq tsawrhaq-anr khaeqluf-a laer yagaq-eu gar or nuima navlar nya arlawq. Morseq heulof maqmr-aq. Aerkhawf aqyawf mr-eu tsaq mae laf aernar, maqtsaq jir-a. Maqtsaq nga laer aqjox mawr la. Morseq khoerghaq-anr, Heqbyaer tsawrhaq-anr diqsaef, diqluf khoerghaq-anr diqsaef laer ghae ngae, aqjeq janr ngaq. Khoer paw khawf haw, heu paw khawf haw ngaq. Aqjeq ghae haw-aq khoer. Aqcawq mawr garguv mirnae aqcawq siqnya garguv. Aerkhawf tiqjeq laeq-ir ngaq le. Khoer paw haw, heu paw haw khawf, heu paw maqhaw ngaq le. Aqcawq maqmawr khawf aqsur ghaq mawr-aq, Miqyaer mawr-eu beu. Aerma, aqyawf tsawrhaq-anr guv khawf Miqyaer-anr guv-eu jeq maqanr lar ngaq siq arlawq. Teumirnae, heu paw maqjawr nga laer, Irjirtuv aqcawq-anr, aqyawf-euq tsawrhaq-anr, Heqbyaer tsawrhaq-anr khaeq-eu khoerghaq-anr diqsaef-awr nae-euq aqjeq laer lavzaf yaf-euq mae jeq arlawq. Maqsiq. Teumirnae lavzaf yaf-eu khoer-aq, tiq ghaq maqmawr-aq. Aerkhawf tiq ghaq mawr-euq dur. Aqsur ghaq mawr-euq jeq-aq, Miqyaer, Miqyaer taef-aer maqngeur-eu tiq ghaq mawr-euq jeq-aq ngar noeq nga. Heqbyaer khoerjeq lawr, Irjirtuv tsawrhaq nae diqdiq-aer bidiq-eu khoerghaq lawr. Irjirtuv tsawrhaq nae bidiq-eu Heqbyaer tsawrhaq khoerghaq lawr. Khoerghaq maqngeur nar, nuideuq-aq maqmawr-eu jeq nga arlawq. Teumirnae, haeq Morseq diq-awr nae nar, or aqyawf nae noeq nga haeq ngar, aerma, ngaq-euq tsawrhaq Heqbyaer tsawrhaq-anr kakhof-ir le, ngar Heqbyaer tsawrhaq-anr sheuqghae-ir ma laer ir-awr nae nar nyiq shawq dov-ir ngae-aq, nymr pov-aq, Heqbyaer tsawrhaq hawr Irjirtuv tsawrhaq maqngeur-a. Heqbyaer tsawrhaq hawr Heqbyaer tsawrhaq aqyawfnyaf cae nga. Nar tiq ghaq yawlaeq nga arlawq. Yawlaeq ghaq-anr aernaeq nga, nawr tov aqjox janr le aernar, yawlaeq ghaq laeqbymr tawv maeq laf? Laeqbymr maqtawv taef-aer maqngeur, nawr aqsur ghaq le. Nawq-anr ngaq ha-eu dzoeqda geuf, ngaq ha-eu sanqpaq ngaq-anr yarkhaq dar ghaq bigeuf laer aqsur ghaq nae ka naeq laf? Aqsur ghaq nae aernaeq ler nga. Siqnya jir ngaq heu beu laer Morseq tsawqguv-ir ngaq arlawq. Maqhageuf-eu taef-aer maqngeur. Cawba ler laer ghae ngae par daeqlar-eu beu. Hageuf naeqlaf-eu maqngeur, par taeqlar-eu beu. Ghovshaw naeqlaf-eu maqngeur. Maqhageuf ni par narhaq lar-eu beu. Par gui ghae ma. Dov-ir deuvma nyiq deuvzaq tser oeq tiq nyiq smr. Khoerngae, tsawrhaq khoerghaq aer-eu, Aqsur ghaq nae nawq-anr ngamaf-euq dzoeqda bigeuf-awr yarkhaq dar-eu ghaq bigeuf naeqlaf-eu la? Nawr Irjirtuv tsawrhaq khoerghaq-anr saef-eu lof-aer ngaq-anr saef-eu laer ghae le lor. Khoerngae, Morseq guvlar-awr aer-eu, Yawduq bawni aqcawq garkawv heu-anr siqnya jir-euq nga. Sanqpaq Paqlawr garkawv heu-anr yagaq ngae, Morseq-anr saef-eu laer pov-eu mae. Aerkhawf, Morseq sanqpaq Paqlawr-euq dawqpae maqjawr ni, Mirdiqyaq mirkhanq-anr caevler-eu-awr jawr-euq mae. Morseq landuq tiqduq-anr lekeuv-awr khoergar nuir-euq mae. Arlawq, hae, caer caer jawr-eu Heqbyaer yawdoer mr ghaq, mrlaeq-eu ghaq, mrbanq-eu khoerghaq Morseq-anr par cae ler nga arlawq. Morseq khoerngae jawr-aq, or, maqpar geuf nya nga laer maqsiq. Heughaq aqgar nae aqsurghaq nae siqnya-eu jeq nga. Diqdiq-aer bikhaeq-eu, Irjirtuv nae diqdiq-aer bikhaeq-eu khoerghaq nae, khoerghaq yawdoer janr laer maqngeur paq lawr. Hawsher nawr, Irjirtuv-euq sanqpaq Morseq aqdui-euq tsawrhaq lawr hawr nga, ngaq-anr cawba naeqlaf laer yawmuiq janaeq-ir nga. Teumirnae sanqpaq janaeq-ir khoer-aq, yawmuiq khoer-aq yawdoer pyeuflar ngaq-awr lawq. Maqhageuf ni nar, Irsaqleqlav tsawrhaq taef-aer maqngeur-eu, Irjirtuv tsawrhaq khawf siqnya jir-awr nae, sanqpaq khawf siqnya ir-awr nae, nymr pov-aq sanqpaq-anr siqler ngae-aq, arma ma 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 ma, Morseq heughaq aqyawf-anr ghawqshaq gaqnaeq-eu, ngaq-euq oeqpaq lof-aer cu pyeuf-eu, aqjox-aer huiqlar nya laer-aq, yawqha-euq tsawrhaq-anr puiqlar nga, zaqkhav naeq-aer gmler-awr nae guirdeuv deuvlar nga, puiqlar nga, muirlar nga laer, Morseq-anr saef-eu laer tae-eu mirnae, Morseq maqpar jawr nya. Caev nga. Caev-awr nae bav khar shuif dae, arlawq, Mirdiqyaq mirkhanq-anr caev jawrler-eu mae. Hae, Morseq aqyawf ghaq-anr ghoe-awr nae, yawqha-euq tsawrhaq-anr bibuq-ir le. Aqyawf-euq yawqha ghaq-anr ghoe-awr nae, Miqyaer gar mr le laer noeq khoer pyeufler mae laf? Maqpyeufler-aq. De, nuima taqhuiq sanqbof dzawrgor le. Ngar heujeq nya le, ngar khoerjeq nya le. Miqyaer maqghoe nar, maqir kaq nya, garmanr maqle kaq nya de. Teumirnae heugar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer, aqdui yawqha-euq ghaq-anr taef-aer ghoe nae-aq, huiq-eu guiqlanq gar yawmuiq-aer maqmr pyeuf nya. เราไม่สามารถทำพันธกิจใหญ่ให้สำเร็จได้โดยกำลังของเรา Arlawq, uqshoe gui gar nae tiqpov deuvma 2 deuvzaq 15 jeq laer-a laer, sanqpaq Paqlawr garkawv heu-anr yagaq ngae, Morseq-anr saef-eu laer pov-eu mae. Aerkhawf, Morseq sanqpaq Paqlawr dawqpae maqjawr ni, Mirdiqyaq mirkhanq-anr caevler-awr jawr-euq mae. Arlawq, teumirnae aqyawf-euq ghaq-anr ghoe-awr nae, de khoerjeq teumirnae Irjirtuv mirkhanq-anr jawr ngae keuvni-aq, 40 khof khawf-a teu ngae. 40 khof-anr keuvni-aq aqyawf-aq tiqghaq paqle laer noeq nga. รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสำคัญ สำคัญตัวเองมาก Nar, aqkar nar haeq gar bawrtsanq bawrdanr khar shuif dae-anr Mirdiqyaq mirkhanq-anr jawr-ir ngae tiqjawr-aq, ngar tiqpawf-iq maqpoeq nya, tiqdanr-iq maqtsoeq nya, ngar gardanr tsoeq-eu tsawrhaq maqngeur nya, tiqjeq geuf nya tsawrhaq maqngeur nya laer ghawqshar shaq-aer, ir ngoer ngoer jawr-euq dov-a lawq. Nuima nyir nyir-aer, ngar teu navnav nuima keuv laer maqpar mrnaeq ma mar maqpar sheuqghae ma laer, nar tiqjeqpaq laejae-awr nae maqpyeuf ler nga laer nuinyir nyir haw ma laq? Maqnyir haw aernar jaqmyawf myawf-eu mae. Nuinyir nyir haw taef-aer maqngeur jaqmyawf par myawf nga siq-a lawq. Yawqghaq navluf nuinyir nyir haw mae. Morseq jir nuinyir nyir-awr nae, de, ardanqbae 40 khof-aq, ngar tiqghaq paqle laer jarnoeq khoer, 40 khof-anr nae 80 khof-anr nae, ngar tiqjeq gardanr maqtsoeq nya. 80 khof-anr nae 120 khof-anr keuvni-aq, Miqyaer aer-eu, Miqyaer-aq, tiqjeq gardanr maqtsoeq nya laer noeq-eu tsawrhaq-anr tiqjeqpaq bipyeuf lar nya mae, tiqghaq paq bipyeuf lar nya mae. Aqmeq. De, nawr Miqyaer-anr ghoe nar, tiqjeqpaq bipyeuf lar nya mae, tiqghaq paq bipyeuf lar nya mae. Miqyaer zmq poeq-eu, Miqyaer nuikhanr shir-eu de. Teumirnae haeqgar nuima yawlanr lawr, nuima taeqtsar anr-eu, yawqha-euq nuidur nuilov-anr yawkawr-aer cantae-eu yaerbof lafkhoer heumyav ghaq yamawr-a. Morseq heupov mae. Aqyawf durlar loflar-awr nae aer ma, Irjirtuv tsawrhaq teu ngaq-euq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr diqsaef nga. Ngar Irjirtuv tsawrhaq-anr diqsaef le, diqsaef-anr. Nar heupov taef-aer maqngeur, nyiq pov tiqpov-aq, dov-ir deuvma 20-aq, arlawq khoerjeq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr nuima paerlar-awr nae, Miqyaer nae khaqlo-anr dawq ngaeqnaeq-awr ircuf bidov le-eu aer-aq, ngar Miqyaer nga laq aer nae nyiq laf diq ghae-awr nae, khoer baqdanae aqyawf Kaqnaq mirtsaq-anr maqya urler-a de, sarjax dzaq-eu mirtsaq-anr. Teumirnae nuima tsawrpuq lar ngae, nuima lanrlar ngae, yanr, nuima taeqtsar teu-aq, maqcawba nya de. Tsawrhaq nuima paer-eu jeq-aq gardanr maqtsoeq-a laer yaerbof lafkhoer aertaq arlawq. Nar Morseq taef-aer maqngeur, Daqbir khawf mrlaeq haw-aq, mrlaeq khoer, loflar-eu khoer, Baqseqbaq-euq garkawv baqdanae khawf laeq-ir nar, aqyawf tsawrhaq-euq nanqmyaq, arlawq aqyawf nuima huiq khoer anrlar-awr nae, arlawq tsawrhaq nanqmyaq taqsawr laer-aq Miqyaer maqkhaer gar. Aerkhawf aqyawf nuitsaev diq-awr nae nanqmyaq sawr-eu mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq khoertav tsawrhaq armyaer armyaer armuir ghaq-anr nae yashir byov-aq arlawq. Teumirnae Daqbir khawf nuima taeqtsar anrlar haw mae. Nar Erlirya, arlawq, Erlirya or ardanqbae ngae-aq, khoerjeq Baqlar miqyaer nae aer mrcae cae-eu khoer lawr nuima zawr keuv-a, arlawq, nuima zawr anr-a. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, Yeqsaqbeqlar, arlawq, bishir ma taef-a. Saefle laer aernya laer tsawqguv-ir-awr nae caevbyov shawq. Beqtuvluv lar, Beqtuvluv ngaqshaq nyaef-eu tsawrhaq Yeqsur-anr gaq-eu mirnae, Yeqsur nyaeflar laer lar gar, micaer gheudov-awr nae deuvle laer deuv-aq, kawqlanr deuv tsaevle laer deuv-aq, naqpaf deuv tsaev nga. Naqpaf taef deuv tsaev mirnae maqgar siq arlawq. Naqpaf dawrkhof naeq. Aqjox-aer ngaqshaq nyaef dzaq-eu tsawrhaq aqcawq guirdeuv deuv nae deuv-ir laer maqpyeuf ler nya, maqpyeuf ler nya. Haer teu mae, yawqha-euq ghaq-anr taef-aer ghoe-awr nae-aq, Miqyaer nuima maqtsaq-eu aryamq, Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq-aq maqpyeuf ler nya. Aqmeq. Lurkaf deuvma 5 deuvzaq 4-anr nae 6-anr keuvni tiqkawv lof gui ma. Yeqsur Sirmoq-anr aernaeq-eu, Lawq, ircuf yawnaf-anr jiv ur ghae-awr ngaqshaq milarni zadzae-awq. Khoerngae, Sirmoq aqyawf-anr aerkhof naeq-eu, Sanqpaq-or, ngamaf uqcif mirlan ni dzae-euq khawf, tiq mawr-iq maqdzae mir-a. Aerkhawf, ngar nawq-euq dawq narhaq-awr zadzae ma. Aqyawfmaf zadzae anr ghae ngae, ngaqshaq ghawqmyani paflar-euq mirnae za pyaq-ir luf-eu mae. Uqcif mirlan ni ngaqshaq dzae-euq nga, zadzae-euq nga. Aerkhawf, tiq mawr-iq taef-aer khawf maqza ni, za guftmr guftmr-aer za lavshawr lavshawr jawrgar Yeqsur oe-awr nae, Sirmoq-or, haeqpaw zadzae anr ghae sher. Sirmoq-aq, Beqtuvluv-aq arcuiv pyaer nga. Har Yeqsur-or, heugar aer le lafkhoer ba khawf dzae-eu, uqcif mirlan-ir dzae khawf tiq mawr-ir maqnyaef. Aerkhawf, nawr khaer mirnae dzae haw ma laer aer ngae. Dzae anr haw ngae-aq, ngaqshaq myavmaqsiq pafler-awr hawr nae, za khoer pyaq-ir paq-aer pafler taq gar yamawr ngae tiqjawr, Beqtuvluv zanqler mae. Yawqha-euq ghaq nae yawqha-euq zaqsiq tsawrganr nae taef-aer laejae ngae maqpyeuf ler khawf, Miqyaer nae aerdawq narhaq nar pafler mae. Nyaef za nya ma, mrpyeuf nya ma, dzawjir nya ma, mrdov nya mae. Aqmeq. Teumirnae nawr mr-eu jeq Miqyaer-or, nawr nuima tsaq ma laq laer, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf nga laq laer povduq-awq arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 13 maqjeq laer-a laer, ngar ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu Kali-anr ghoeghoe-aer yawqjeq navluf mrnya ma. Miqyaer nae mr-awq laer khaer-eu jeq yawqjeq navluf mrpyeuf nya mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer khaer-eu nar, Miqyaer cawba, Miqyaer guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-awr nae bimr nya naeqlaf arlawq. Teumirnae Morseq Irjirtuv-anr nae caev-euq garkawv nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq jeq nga laer, aqdui yawqha-euq ghaq-anr taef-aer ghoe nae-aq, huiq-eu guiqlanq gar yawmuiq-aer maqmr pyeuf nya. เราไม่สามารถทำพันธกิจใหญ่ให้สำเร็จได้โดยกำลังของเราเอง arlawq. Nymr pov-aq dzawgeuf smr jeq tiqjeq-ir ma arlawq. Morseq Irjirtuv-anr nae caev-euq gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq jeq nga. Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-euq shaqzanq-anr hawmawr-awr, tanqshar-eu tersar-anr narhaq luf-eu mae. พระเจ้ามองเห็นความทุกข์ยาก และฟังเสียงร้องของคนของพระองค์ Guiqlanq shardawq-anr tanqshar luf-eu gar, gurluf-eu gar Miqyaer narhaq luf-eu mae arlawq. 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 12 aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq myavnuiv-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq deuq-anr hawluf-awr, aqyawf-euq naqbawr-aq, aqyawfmaf-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq luf-eu mae. Haleluya! Daef teumirnae, nawr guiqlanq shar nar, aqyawf hawghae lef nga. Aqda Miqyaer-or, gar tiq ghaq shar mir-a, ngaqbur sharlar mir-a. Maqsiq, Miqyaer maqhaw cawq beu aqdui guiqlanq maqshar mirnae jeq ngaq ma arlawq. Guiqlanq maqza, guiqlanq maqshar mirnae. Nawmaf maqjav-eu teu-aq, maqshar-euq mirnae maqjav-eu mae laer Yaqkov sanqbof lafkhoer aertaq de. Teumirnae aqyawf-euq tsawrmyanr kur-awr uqshawq paw turlar-eu nae, nawq-euq mawrdo gharduq aqjeq mawfla, nawq-euq zawqjir gharduq, nawq-euq gar mr duq-anr, nawq-euq aqyuif aqnyir, nawr siqnya-eu cawq, gardzaq garkawv jav-eu aqgeu jeq lawr khawf Miqyaer-anr dzawrgaq-awq. Miqyaer aqjeq laer hawcawq lef-awr, naqbaw jir ciqkhmr naeqlaf nga. Hae, ngaqli ngaq-anr ngaeqcawq lar nya. Hae, ngaqbur ngaq-anr ngaeqcawq lar nya. Ngar narhaq naeq ma. 1 Yorhaq deuvma 5 deuvzaq 14-anr nae 15 keuvni aer-eu, Miqyaer-euq maeqshi urler ngae, aqdui heulof-aer yawduq baw-eu ma. Aqdui aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer shar nar, aqyawf aqdui-euq shardawq-anr narhaq naeqlaf-eu mae. Aqdui kharshar-eu yawqjeq navluf-anr aqyawf narhaq mae laer aqdui siqnya nar, aqdui nae aqyawf-anr kharshar-eu jeq za mae laer aqdui siqnya ma. Aqmeq. De teumirnae, Miqyaer-anr dzawrgaq naeq ngae tiqjawr, Miqyaer-anr aernaeq ngae tiqjawr, Miqyaer narhaq-awr nae, arlawq, aqdui nae shar-eu jeq-anr aqyawf bifnaeq laf mae laer jan nar za mae laer Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Arlawq teumirnae, Morseq Irjirtuv-anr nae caev gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq jeq nga laer, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-euq shaqzanq-anr hawmawr, tanqshar-eu tersar-anr narhaq luf-eu mae. พระเจ้ามองเห็นความ De, Dov-ir sanqbof deuvma 2 deuvzaq 16-anr nae gui-aer ma. Khoerngae, Mirdiqyaq-euq pirma zaqmiq shif ghaq jawr-eu khoer, aqyawfmaf-euq aqda-euq jeqzaq-anr ircuf bidawr-eu gharduq, jeqzaq-euq ircuf khawrlawq-anr ircuf khawf anr-eu laer landuq-anr oe-euq mae. Aerkhawf, yawr bo-eu tsawrhaq tiqdeuq oe-awr, zaqmiq aqbur khoerdeuq-anr taedzae-euq mae. Khoerngae, Morseq tsawqtur-awr, zaqmiq aqbur khoerdeuq-anr cawba naeq-awr, jeqzaq-anr ircuf bidawr-euq mae. Zaqmiq aqbur khoerdeuq irkanr ghofkeuv ler ngae, aqyawfmaf-euq aqda Lur'eqlar aqyawfmaf-anr narhaq-eu, Aqjeq mirnae iqnan nawmaf yawnaf-aer ghoflar-euq le? Khoerngae, aqyawfmaf aer-eu, Irjirtuv tsawrhaq tiq ghaq ngamaf-anr yawr bo-eu deuq-euq aqlaf-anr nae bibuq-ir naeqlaf-awr, ngamaf-anr ircuf khawf naeqlaf-awr, jeqzaq-anr bidawr-eu ircuf khawf khawf naeq-eu mae. Khoerngae, aqda ghaq aqyawf-euq zaqmiq deuq-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq khoerghaq aqlaeq aqgar jawrla? Nawmaf aqjeq ghae-eu aqyawf-anr byaer yaf-eu le? Aqyawf-anr kurlaq-ir-awr, aqdui paeqzaq naeq-aer bidzaq bidawr lar-awq. Noeqtaq nya ma laq? Khoerjeq arsaq saq-ir-eu deuvzaq 15-anr-aq, Morseq Irjirtuv nae caevdov laf-eu nar, Mirdiqyaq mirtsaq-anr landuq-anr aqjeq laer nuirluf-eu mae laer aertaq-euq mae. Nar teu ngae khavtseuv-aer arlawq, khoerjeq Lur'eqlar aer sher. Heughaq Lur'eqlar aernar, Miqyaer-anr gaq-eu ghaq laer aermawf nga. Nar aqyawf-euq tsawrmyanr myanrmar nar, Yeqdaqyor laer kur-a de. Maeqhu paw yagui mawr mae. Yeqdaqyor heughaq Miqyaer gaq-eu nga laer mawrlar nga arlawq. Mirdiqyaq heu-aq, aqdir aernar, Aqbyaqhaq-euq zaqdeuq uvdeuq mae. Aqbyaqhaq arlawq saqlaer shir, maqnyir khoerghaq maqngeur de, gaqlar khoerghaq maqngeur. Aerkhawf saqlaer shir-eu nar, tiq ghaq sheuqpar-eu Geqturlar laer kur-eu ghaq-euq zaqdeuq uvdeuq nga. Mirdiqyaq mirtsaq nar teumirnae aqyawfmaf khawf Miqyaer-anr siqnya nga arlawq. Teumirnae Lur'eqlar aernar Miqyaer-anr gaq-eu nar, Yeqdaqyor nar aqyawf-euq tsawrmyanr myanrmar nar arlawq. Nar haeq zaqmiq armyav ghaq jawr-a jeq laer shif ghaq jawr-eu khoer jeqzaq bo nga, yawr bo nga. Nar ircuf bidawr-eu laer tae-ir ngae tiqjawr-aq aqjeq laer, yawr bo tiq maf deuq aerma aqbur taef nga teu-a laer yaeqbawq-aer tae lar-eu jeq nga lawr. Ngamaf awqmae bidawr le laer Morseq khoer yamawr ngae tiqjawr cawba naeq nga. Cawba naeq-eu mirnae, heu ngae nar arlawq ircuf bidawr-eu khoer yawqjawr yawqmyanrni khawf khawf-aer yashaq yagaq khoer yawkawr kawr-aer dawr nya mirnae, irkanr ghofler-awr nae aqyawf da narhaq nga. Yawnav jeq ghae ghoflar le. Ircuf bidawr-eu yawkawr mirnae nar, aqli tiq ghaq dov-awr nae cawba naeqlaf mirnae, haer, teu Teunav nav muiq-eu, teunav nav nya-eu aqli laer aqgar byaerdzae zaf laer tov ghae-eu tsawrhaq sheuq-eu lar mya laer naeq nga. Arsaq saflar ngae, povmawr laf-ir-awr nae arlawq, maeqhu paw gui-aer ma, sheuqkhof laf-ir-awr nae aqjeq janr nga laer. Deuvzaq 21-anr nae, khoernar, Morseq aqyawf paeqzaq naeq-aer jawr-eu nuima tsaq-awr, Lorqeqlar Morseq-anr aqyawf-euq zaqmiq Ziqporlaq bisheuq-eu mae. Khoernar, Ziqporlaq zaqyo tiq ghaq ciq-euq mae. Khoerngae, Morseq, Ngar aqcawq mirkhanq-anr maqsiq maqsur-eu tsawrhaq pyeufluf-eu ma laer aer-awr, aqli khoerghaq-anr Geufshmq laer myanrnaeq-euq mae. Arkhof arlav myanrlar ngae, garkawv heu pyeuflar-euq mae. Irjirtuv-euq sanqpaq shir-euq mae. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq zaqkhav yageuf-awr shaqluf-eu mirnae, manrmanr-aer ngoerluf-eu mae. Aqyawfmaf zaqkhav geuf-awr ngoerluf-eu tersar Miqyaer-anr gaq keuvler-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer aqyawfmaf manr-eu tersar-anr narhaq-awr, Miqyaer aqyawf nae Aqbyaqhaq, Irtsav hawr-eu Yaqkov-anr dawqma sarjax dzaq-eu gar noeqkeuv-euq mae. Khoerngae, Miqyaer Irsaqleqlav zaqdeuq-anr mawrluf-awr, aqyawfmaf-euq garkawv siqnya luf-eu mae. Haleluya! Mirnae Miqyaer aqdui-euq garkawv-anr mawrluf-awr, aqdui-euq garkawv siqnya luf-eu mae. Aqdui-euq shardawq-anr narhaq luf-awr, aqdui shaqluf gar aqyawf hawmawr luf-eu mae. Arlawq teumirnae, Morseq bi pov laf-ir nga. Zaqmiq teunav nar nya-eu aqjeq ghae byaerdzae zaf le-aer irkanr kur-anr nae ja ngae-a. Aerma, jawr le Morseq-awr nar, aerma nar saqsaqlar ngae-aq, Ziqporlaq arlawq, Ziqporlaq bisheuq danqdzaq-awr nae nar, zaq jawrle nga. Zaq jawrle nar, aqyawf tsawrmyanr Geufshmq laer myanrnaeq. Geufshmq laer aernar, boermiq siqkhaq, คนแปลกหน้า nar, tiqdzer dzaq aernar bi taedzae-euq laer khawf aermawf nga. Bi nodzae-eu, ghawqshar shar-aer yadaef yajawr-eu arlawq, aqyawf heu ngae yamq lafkhoer-aq, uqshoe aer-eu lof-aer lawr. 1 khof nae 40 khof keuvni-aq, ngar tiq ghaq paq pyeufle, ngar sanqpaq-euq zaqyo pyeufle. Aerkhawf haegar 40 khof bawrtsanq bawrdanr jawr-aq, ngar tiqjeq maqpoeq nya, tiqdanr maqtsoeq nya, bi nodzae-eu tsawrhaq, bi taedzae-eu tsawrhaq, tsawrhaq laer maqbi sawr-eu tsawrhaq, aqcawq saef-eu laer taelar-eu tsawrhaq pyeufle laer aqyawf ghawqshar shar ghae-eu artiv khoertiv-anr jawrluf la. De, aqdui shaqzanq yadaq-eu teu Miqyaer aqdui-eu daefzir-anr laeqhmq-eu jeq pyeuf-a. Aqdui arlawq zif nya nar, Miqyaer-euq tersar gaq nya nar, Miqyaer-anr oqtoq naeq nar, Miqyaer aqdui-anr zmq nya mae. Hae, heu ngae yamq-anr Irsaqleqlav tsawrhaq aqjeq-a laer, aqyawfmaf shaqzanq daqdui dui luf-eu mae arlawq. Teumirnae shaqzanq daqdui dui luf gar Miqyaer narhaq luf mae laer, Morseq Irjirtuv nae caev-euq gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-euq shaqzanq-anr hawmawr tanqshar-eu tersar-anr narhaq luf-eu mae. พระเจ้ามองเห็นความทุกข์ยากและฟังเสียงร้องของคนของพระองค์ arlawq. Uqshoe gui-eu gar dov-ir sanqbof deuvma 2 deuvzaq 24-anr nae 25-anr keuvni tiqpov par gui ma. Khoermirnae, Miqyaer aqyawfmaf manr-eu tersar-anr narhaq-awr, Miqyaer aqyawf nae Aqbyaqhaq, Irtsav hawr-eu Yaqkov-anr dawqma sarjax dzaq-eu gar noeqkeuv-euq mae. Khoerngae, Miqyaer Irsaqleqlav zaqdeuq-anr mawrluf-awr, aqyawfmaf-euq garkawv siqnya luf-eu mae. Aqmeq. Heugar Irsaqleqlav laer aer ngae, Heqbyaer laer aer ngae, Miqyaer-euq tsawrhaq laer aermawf-a de, aqdui-anr khawf aermawf mae. Teumirnae, aqdui shaqzanq yadaq luf gar Miqyaer hawmawr luf-awr, aqdui guiqlanq shar ngae aqyawf narhaq luf-eu mae. Jaceuq-eu deuvma 34 deuvzaq 17-anr nae 18 aqjeq laer-a. Tsaq-awr dawr-eu deuq gur-eu gar Ya'we Miqyaer narhaq naeq-awr, aqyawfmaf-anr aqyawfmaf-euq gardzaq garkawv-anr nae bibuq ir-eu mae. Ya'we Miqyaer nuima tsawqpav taq-eu deuq-euq dawqpae jawrluf-awr, aqyawf nuima ghawqshaq-aer ghae-eu deuq-anr bibuq ir-eu mae. De khoerjeq, nawr maqpi coerni maqdaq coerni khanqlanr-eu guv-eu noeqshaq-eu aqjox ghae paq maqsiq, aqjox janr paq maqsiq, aqjox janr nmr baf nga laer noeq maqdov ni jawrluf nar, Yeqsur-anr dzawrnaeq-awq, Miqyaer-anr tsafgaq-awq. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 6 aqjeq laer aer-a, tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr. Aerkhawf, yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq sharshar-aer tanqshar-awr jaceuq-eu lafkhoer, nawmaf sharmawf-eu jeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqjeq laer aqyawf-euq tsawrhaq-euq shaqzanq-anr hawmawr luf-awr, tanqshar-eu tersar-anr narhaq luf-eu mae. Arlawq, de teumirnae, de, nawr aqjeq javle nawq-eu daefzir lafkhoer khanqlanr-eu, guv-eu, noeqshaq-eu, arlawq, Morseq Irjirtuv-anr nae caev-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-euq shaqzanq-anr hawmawr tanqshar-eu tersar-anr narhaq luf-eu mae. พระเจ้ามองเห็นความทุกข์ยาก และฟังเสียงร้องของคนของพระเจ้า Aqmeq. Mirnae, nymr tiqkawv lof-aer tiqpov par-aer ma. Morseq Irjirtuv-anr nae caev-euq garkawv-anr nae dzawgeuf, ถอดบทเรียนจากการที่โมเสสหนีออกไปจากอียิปต์ arlawq, arlawq, dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer noeqtsaev taq-eu jeq mrpyeuf ni, zaqhuiq zaqnyir maqtser-aer bi zmq-eu tsawrhaq-anr zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ยอมให้พระองค์ใช้ เพื่อทำพระประสงค์ของพระองค์ให้สำเร็จ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a, aqdui yawqha-euq ghaq-anr taef-aer ghoe nae-aq, huiq-eu guiqlanq gar yawmuiq-aer maqmr pyeuf nya. เราไม่สามารถทำภารกิจใหญ่ให้สำเร็จได้โดยกำลังของเราเอง De, Morseq lof-aer khoerpaw haw heupaw haw-awr nae diqsaef-eu taef-aer taq taeq de. Khoerpaw haw heupaw haw-awr tiqghaq maqmawr nga laer khoeq-eu maqngeur-eu, khoerpaw haw heupaw haw taef-aer maqngeur, laftav paw haw-or, Miqyaer hawmawr luf-a laer. Aqmeq. De, Morseq aqyawf arsaq saqlar ngae-aq, ngaq-euq ghaq nae-aq maqmr pyeuf nya nga laer ya dzawgeuf-euq mae arlawq. Dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-euq shaqzanq-anr hawmawr-awr, tanqshar-eu tersar-anr narhaq luf-eu mae. พระเจ้ามองเห็นความทุกข์ยาก และฟังเสียงร้องของคนของพระองค์ Arlawq, tiqpov tur naeqlaf sher arlawq. De, tiqkawv lof-aer, tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma, guiqlanq shar ma de. De, Miqyaer ghawqshaq gaq mae. Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq mae. Miqyaer nae bi zmq mawf-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq mawf mae de. Teumirnae, nawr khawf tiqghaq Miqyaer nae bi zmq-awq. Miqyaer kur-eu tersar gaq-awr nae, haeqnymr myavnuiv nuiv tae-awr duq tanqmawf-awr guiqlanq tiqpov shar ma. Daefluf-eu baoq heu Miqyaer-or, haeq ngaq ha nawq-eu maeqshi yawfluf ma. Aqda-or, ngaq ha yawqha-euq ghaq nae-aq, nawr nuima tsaq-eu jeq maqmr pyeuf nya. Guiqlanq gar yawhuiq maqmr nya. Siqma naf-eu jeq maqmr dov nya. Teumirnae, ngaq ha yawqha-euq ghaq yawqha zaqsiq tsawrganr nae maqngeur-eu, yawqha yawganr ma laer maqnoeq ni, nawr ngaq ha-anr zmq naeqlaf-awq. Nawq nae bi zmq ma. Aqgeu ghaq aqgeu dzerdzaq-anr nae lafsawq bifnaeq-eu nar, nawq nae bifnaeq-eu lafsawq khoer povmawr nae hawmawr nae, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-ir paq-aer bi zmq nya naeqlaf-awq laer nawq-anr tanqshar ma de. Teumirnae iqnan nawq-eu dawq yagaq-eu tsawrhaq Morseq-eu daefzir haw-awr nae dzawgeuf paq-aer ghae maqghae-eu jeq-aq maqdzawgeuf ni, dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq-aq dzawgeuf ma. Morseq-eu paeqzaq nawq nae bi zmq-eu lof-aer ngaq ha-eu daefzir khawf zmq naeqlaf-awq. Morseq nae aqyawf-euq khar noeq khar lov lof-aer aqyawf-euq ghaq-anr ghoe-awr nae yawqha-eu tsawrhaq-anr kakhof ma laer aer-eu khoer-aq, yawqha-euq ghaq-anr ghoe mirnae maqpyeuf ler nya. Aerkhawf, aqyawf arsaq saqlar ngae-aq, nawq-anr ghoe-awr nae aqyawf-euq tsawrhaq-anr bibuq-ir nya-euq lof-aer durni, ngaq ha-euq daefzir khawfni Aqda-or, nawr zmq naeqlaf-awq. Ngaq ha-euq ghaq yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr nae maqngeur, nawq-euq ghaq-anr ghoe-awr nae bimr nya naeqlaf. Iqnan aqkaqzaq ghawqmyani Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-euq zaqkhav geufluf-eu lof-aer, Aqkaqzaq ghawqmyani iqbax-eu zaqkhav naef Saqdaq-eu zaqkhav geufluf-a siq. Teumirnae, ngaq ha aqjox ghae-awr nae teudeuq-anr sheuqdov laf-ir nyani, yawzanr nae yawbya-anr sheuqdov laf-eu, naef Saqdaq-eu aqlaf-anr nae Sanqpaq Yeqsur-eu aqlaf-anr sheuq-anr laf ni, Aqda-or, nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf tsaqtsov-awr nae nuima lafkhoer dawq ngaeqghae naeqlaf-awr nae, nawq-euq gar bimr nya naeqlaf, nawr tsaqtsov naeqlaf, nawr kur-eu tersar bi gaq nya naeqlaf. Haleluya! Miqyaer nawq-anr aqjeq laer aer-eu nya? Miqyaer nawq-anr kurluf-eu nawq-anr gaqlar mae laq? Miqyaer nawq-euq nuima saflar-anr aqjeq laer ngaeqnaeq laf luf-eu nya? Aqyawf-euq tersar narhaq hawsher. Aqyawf nawq-anr ngaeqnaeq luf mae. Aqyawf ghawqshaq gaq mae. Aqyawf cawba mawf mae. Aqyawf nawq-anr zmq mawf mae de. Miqyaer-euq tersar narhaq, Miqyaer tersar narhaq-awr nae, Miqyaer nae bizmq-aq, Miqyaer nae kur-euq tersar nawr narhaq nya-awr nae, aqyawf nae bizmq-aq. Haleluya, haleluya. Da, nawr aqyawf ghaq-anr yawf dawq ngaeqcawq-awr nae, nawr dawqpae jawrluf ma, nawr sheuqghae ma, nawr mrnya ni guiqlanq yawdzanr bifnaeq ma laer yawduq bawni ghaq bifnaeq-awr nae, nawq-euq gar bimr nya lar naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.